السافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ روى مالك وشعبة عن براء بن عازب. Imam Maliki fillake be Shu'ba ko heɓa e Bara ibnu Azib. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في سفره في إحدى الركعتين والتين والزيتون، بوالتين والزيتون. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam ɗo janga her jahangal muɗum, her woore her darɗe maako ɗo, بوالتين والزيتون o jangata. فما سمعت أحدا أحسن صوتا أو قراءة منه. Mi nanaay goɗɗo fuu ɓurata wooɗgo sawtu. فما سمعت أحدا, mi nanaay goɗɗo fuu أحسن صوتا ɓurata wooɗugo sawtu jangde ɓuri annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam. Nyande man ɗo o nani on man ɗo janga والتين. أخرجه الجماعة. والتين والزيتون. Jawmiraawo hunorake be tiin, be zaytun, وطور سينين, e Ɗuuri Sinin, وهذا البلد الأمين, e wuro ngo ɗo lattingo holɗinango. Jawmiraawo hunori gure ɗe ɗo ɗo. والتين ɗo ma, ɗo kam Baytul Maqdis. والتين والزيتون. وطور سينين ɗo bo ɗum Sina, nokkuure nde Allah wolwani annabi Musa. وهذا البلد الأمين, ɗo bo ɗum wuro ngon ngo Allah wolwani annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum annabo'en tato, ulul azmi en, kadi her gure man. Baytul Maqdis kadi, ɗo, haa ton annabi Isa nela. O annabiijo, o nelaaɗo, nder ulul azmi o woni. Ɗuuri Sinin, haa Sina, haa ton Allah wolwani annabi Musa. Kanko bo o annabiijo, o nelaaɗo. وهذا البلد الأمين, e Makka, ɗon bo annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, her maago Allah wahyi dow maako. Kanko bo o annabiijo, o nelaaɗo. Jawmiraawo hunori nokkuuje ɗe ɗo, ɗum nokkuuje lattiiɗe tilimɗe mapindiije. التين والزيتون، محلة التين والزيتون، وهي بيت المقدس. En andi tin wa zaytun ɗo ɗum Baytul Maqdis. التي بعث الله فيها عيسى عليه السلام. وطور سينين, ɗo bo وهو طور سيناء الذي كلم الله عليه موسى ابن عمران عليه السلام. Har ton o wolwani annabi Musa. وهذا البلد الأمين هو مكة، البلد الذي من دخله كان آمنا. Ɗum wuro on ko moye nasti ngo, o ɗon nder hoolaare. وهو الذي أرسل فيه محمدا. Har maago Allah neli annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وقالوا في آخر السورة ذكر هذه الأماكن الثلاثة. في آخر التوراة kadi. وقالوا في آخر التوراة, wi'aama her ragare Tawreeta ɗo, ذكر هذه الأماكن الثلاثة, ɗum wolwani nokkuuje ɗe ɗo tati. جاء الله من طور سيناء. Jawmiraawo wari her Ɗuuri Sina, يعني الذي كلم عليه موسى ابن عمران, haa nokkuure nde o wolwani annabi Musa ibnu Imran. وأشرق من سعير, o wangiti, o yayni haa nokkuure Sha'air, يعني جبل بيت المقدس, ɗum hooseere Baytul Maqdis, الذي بعث الله منه عيسى عليه السلام, haa nokkuure man Jawmiraawo neli annabi Isa. واستعلن من جبل فاران, waato o wangini, a faami du, haa nokkuure Jabal Faran, يعني جبل مكة, ويعني جبل مكة, ɗum wolwani hooseere Makka, التي أرسل الله منها محمدا, nde o wolwani annabiijo Muhammad. Ɗo man, babe man ɗo ɗum wolwanaama haa toy? Haa ragare Tawrata. فذكرهم مخبرا عنهم على الترتيب الوجودي. Jawmiraawo wolwani ɓe ɗo, wolwani ɓe deydey woodeende maɓɓe, بحسب ترتيبهم في الزمان, be no ɓe ngardi her zaman. En anndi annabi Musa arti, ɓaawo ɗon annabi Isa, ɓaawo ɗon annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ولهذا أقسم بأشرف ثم الأشرف منه ثم الأشرف منهما. Kanjum nde Jawmiraawo wari wato hunaago ɗo, o hunori be tedduɗo. Hooti be nokkuure teddunde o hunori, ɓaawo ɗon o tokkini ɓurdande teddugo fahin, o timmitiri be ɓurdande ɗe pat maaje teddugo. Ngam Makka, wa hazal baladil amin, na non Makka ɗo on ni dow tartib man. Wa qawluhu, konngol maako, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Hakika min tagi ɓii Adama deydey no ɓurata fondeki, Allah fondi mo. Haza huwal muqsamu alayhi, ɗo on Allah huni dow muɗum. Wa huwa annahu ta'ala, kanko Jawmiraawo, khalaqal insana, o tagi ɓii Adama, fi ahsani sura, her ko ɓurata wooɗugo her sura. Wa shaklun muntasibul qama, o ɗon mari, wato nonde maako, o ɗon fotidi, sawiyil a'dab, wato terɗe maako fu ɗon potidi, hasanuha, ɗe ɗon mbooɗi bo. Summa radadnahu asfala safilin, hooti min lorni mo her ko ɓurata lesgo, ay ilan nari, faago yiite. In lam yuti illaha, to o ɗowanaaki Jawmiraawo dey, wa yattabi'ir rusula, to o tokkaaki nelaaɓe, o huuca asfala safilin. Warta kanko on ɓurata leesugo. Allah tagi mo, mo'ini tagdi maako, to o ɗowanaaki Jawmiraawo bo, o warta goɗɗo meere, o nasta yiite. Wa li hadha qal, kanjum Jawmiraawo wi, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Illa alladhina amanu, sey ɓe nuɗɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe kuwi kuuɗe boɗɗe. Qala ba'duhum asfala safilin arzalil umur. Woodi moodiɓɓe feere fassiri non. Amma ɗum yaaday be huunde ɗo. Asfala safilin ɗo arzalil umur. Goɗɗo naywa, naywa haa jooɗita. Ngam naywa jooɗita kam, mu'minin bo ɗon naywa. Naywa heɓa duuɓi ɓura sembe. To nden kam wiigo yo asfala safilin be wiigo yo kanko man ɗo noy, o nastine yiite ɗo ɓuri yaadugo be aya ɗo dow wiigo goɗɗo man o naywa. Ngam naywugo kam, mu'miniijo naywan, kefeero bo noy? Naywan. Walau kana huwa al-murad, lama hasuna al-istisna al-mu'minin. To na banni kam, nden kam mo'intano istisna'ul mu'minin ɗo. Min dhalika. Li anna al-harama, ngam andu naywugo ɗo, qad yusibu ba'dahum. Hakika ɗo heɓa yoga maɓɓe mu'minin bo. Innamal muradu ma dhakarnahu, ay ilan nari. Ibnu Kathir wi, deydey ko o nufi kam, ko nufa kam ko o wolwani ɗo. Ɓii Adamajo, wato man yo to o reway Allah, o warta asfala safilin ɗo ba wiigo o dillire her yiite. Ay ilan nar, o yaare yiite. In lam yuti illaha wa yattabi'ir rusula. To o ɗowanaaki Allah, o tokkaaki nelaaɓe, o nasta yiite. Ka qawlihi ta'ala, bana konngol Jawmiraawo wi, wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihat. Allah hunorake zamanu, andu ɓii Adama ɗon nder rusɓaare. Sey ɓen, illa alladhina amanu, sey ɓen lattuɓe nuɗɗinɓe, wa amilus salihati, ɓe kuwi kuuɗe boɗɗe. Allahu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi, nuɗɗinɓe Allah, kuwi kuuɗe boɗɗe ɗo, falahum ajrun, woodani ɓe ngeenaari, gayra mamnun, tana wato ta'owo. Ay, gayra maqtu', tana ta'owo, kama taqaddam. Thumma qala, hooti Jawmiraawo wi, fama yukadhibuka yabna Adama. Ɗume waɗi a fewnata ɓaawo bayan je Allah waɗani ma ba'du biddin? Ɗume waɗi ni a fewnata? Ba'du biddin, ay bil jaza'i bil ma'adi. Ko waɗi a fewnata darngal? Wa laqad alimtal bida'ata. Hakika a andi fuɗɗeeki. Wa arafta anna man qadara alal bida'ati fa huwa qadirun alal raj'ati bi tariqati awla. A andi tagɗo ɓii Adama wala sam, fuɗɗi mo, o tagi mo, wartirgo mo ɓuri hoygo. Ɓaawo a andini kam, ko waɗi fahin a fewnata darngal? A wi'a darngal wala. Fa ayyu shay'in yahmiluka ala takdhibi bil ma'adi? Ɗume eftinte waɗi a ɗo fewna ƴummugal? Wa qad arafta hadha, hakika a andi non. A andi a wala no, Allah tagi ma. Nde kanko tagi ma bo, to a maayi o wawan wartirgo ma nden kam. E ko waɗi a fewnata kadi nde kam? Wal khiɗabu huna lil insanil mukadhib. Haa ɗo Jawmiraawo moy o wolwani? Ɓii Adama pewnuɗo nyande darngal. Wa qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Jawmiraawo lattaaki kanko on woni kiitoowo na, ɓurata hiitooɓe fuu na? Ay, amma huwa ahkamul hakimin. Ama huwa ahkamul hakimin, alladhi la yajuru wala yazlimu ahadan. Jawmiraawo ɗo lattaaki kanko on ɓurata hiitooɓe fuu na? O toonyataako. Wa min adlihi an yuqima al-qiyama. Ɗon nder adilaaku Jawmiraawo o darna darngal. Fa yansifu lil mazlum fi dunya min man zalama. O watano toonyaaɗo iggo e on toonyiiɗo. Wa fil hadisi an Abi Hurayrata marfu'an: Fa iza qara'a ahadukum wattin, to gooto mon jangi wattini, fa ata ala akhiriha, o wari ragare man, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, to o wari o jangi alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, falyaqul, o wi'a: bala, wa inna ala dhalika min ash-shahidin. Bala, non fii woni, minin bo min ɗo ceedi ni man ɗo. Allah kam kanko woni ahkamul hakimin. Akhiru sura, ikhtisar tafsir suratu Wattin wa Zaytun, walillahi minnatu. Walillahi alhamdu wal minnatu. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. إن أول ما نزل من القرآن هذه الآيات الكريمات المباركة. Aran ko jippina her Qur'anu, هذه الآيات الكريمات المباركات. Ɗiɗo ɗo ayaaje tedduɗe, ɗe ɗo ayaaje barkiɗinaaɗe ɗo, jangaaɗe ɗo, ayaaje joyi ɗo, kanje on ɗum arti jippingo her Qur'an. وهن أول رحمة، وهن أول رحمة رحم الله بها العباد. Kanje woni premier hinnaye ko Allah hinnori jeyaaɓe. وأول نعمة أنعم الله بها عليهم. Kanjum woni aran neema ko Allah neemiɗi dow ɓiɓɓe Adama. وفيها التنبيه على ابتداء خلق الإنسان من علق. Har maaje ɗo, ɗum ɗo findina en, ɗum andina ɓii Adama tagoraama be wato heƴƴere ƴiƴam. وإن من كرمه تعالى, ɗon nder teddungal Jawmiraawo, moƴƴere maako, أن علم الإنسان ما لم يعلم, o andini ɓii Adama ko anda. فشرفه وكرمه, Jawmiraawo teddini ɓii Adama. فشرفه وكرمه بالعلم, Jawmiraawo teddini mo be andal. وهو القدر الذي امتاز به أبو البرية آدم على الملائكة. Kanjum Allah holliri ɓural annabi Adama, o ɓurdi malaa'ika'en. Ngam o wi'i ɓe: "أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين." قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. Har ɗo man ɗo, Allah andini wato malaa'ika'en annabi Adama ɓuran ɓe. Ngam Allah andini mo ko ɓe anda. والعلم تارة يكون في الأذهان. Wakkati feere andal ɗo ɗon latto her hakkilooji. Andal goɗɗo wono anduɗo, o wolwa ko ono. وتارة يكون باللسان. Wakkati feere bo ɗon latto har ɗemngal, o wolwa. وتارة يكون بالكتابة بالبيان الذهني واللفظ والرسم. Wakkati feere be windugo. A winda ko woni haa nder noy? Nder hoore maaɗa. Walla bo a lafza ko woni her hoore maaɗa ma, a diida. أما والرسم يستلزمها من غير أخذ. Ngam jotta mi wolwi non, sina ngam zaman meɗen ɗo a wolwan goɗɗo enregistra. Amma tina non kam, ngam mi wolwi kam, jango yeeso ɗo a yaha wi'a mi yankira, mi wi'a kay mi wolway, mi wi'ay. To en ɗiɗo wi'oto na no wi'ata ko wi'oto. E non non. Amma to a windi kam, ɗo kam yastalzim. O ni man deydey no woni. To goɗɗo on o windi huunde, kayre kam nde tabiti dow maako. O kanjum haani ko ɗerewol to a signan, ɓe ngari ɓe mbi ma signu, ta jaɓ signugo. Sey a janga a tawa ko winda her maagol. To a waaway bo, ɗaɓɓitit goɗɗo mo kooliɗa mbi'a janganam. Haanay a wara a signa non. To a signi ɗo ko signuɗa man ɗo, jooɗake dow maaɗa. Ɓe mbi'a mo signi na an na. Ni man deydey no haani. ولهذا قال, kanjum o wi: "اقرأ وربك الأكرم." Jangu, be jawma tedduɗo, alladhi allama bil qalam, Jawmiraawo on andini on bindirgol. Allamal insana, o andini ɓi Adama, ma lam ya'lam, ɗum ko anda. Wa fil athar, wari her hadise, qayyidul ilma bil kitaba. Tonge andal be bindirgol. Ngam andal kam ko wurtoto her kunduɗe jawmu'en ande, kanjum woni andal. To e mbolwi ɗo, an bo to a andi windugo, windu. Ngam jotta a ƴummake ni a yejjitan, amma to a windi kam joɗake. Wa fihi, man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam yakun ya'lam. Ko moye hutiniri be ɗum ko o andi, Jawmiraawo ɗon rontina mo ko o anda. Ni on deydey no woni. Allah hokki ma andal, aɗo hutinira ngal deydey ko anduɗa ɗo. Allah ɓesdane, waɗane ilham, ɓesdane andal. Wa hadithu ibtida'il wahyi, hadisewol bolwangol dow fuɗɗugo wahyu ɗo, rawal imamu Ahmad an Aisha. Imam Ahmad fillake ko heɓa her Aisha, qalat, o wi, awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min al wahyi. Andu aran ko fuɗɗana annabijo faago e wahyu kam, ar-ru'ya sadiqatu fi nawm. Koyɗol gonɗungol her ɗoyngol. En andi koyɗol ɗo ɗum yeɓre, wato faago e keɓe 46 faago e annabangal. Goɗɗo feere o hoyɗa hunde ni, sey o yi'a hunde man nde laatake. Kala ko o hoyɗi fuu, ɗum laato. Ɗo mubashirat. Hunde man daga nde waɗay, Allah holla mo nde. Ni on ɗum fuɗɗirani annabijo men sallallahu alayhi wa sallam. O hoyɗa, kala ko o hoyɗi fuu, o yi'a hunde man nde laatake. Fa kana la yara ru'ya illa wa ja'a ka falaqi subh. Annabijo latti o yi'ata koyɗol ni, sey o yi'a hunde man laaɓa bana fajiri to ɗon laaɓa go. To fajiri laaɓi na, hunde fuu laaɓane na? To banni. To o hoyɗi hunde ni, jango o yi'a hunde man nde laatake. Summa hubbiba ila al-khala, fa kana yati al-hira. Annabijo men ɓaawo ɗon, sey o yiɗi kanko kam, o yiɗi o yaha o ferwa. O ƴummo o yaha, woodi Jabalu Thawr ɓe mbiyata, nokkuure Hira, o dilla ton. Fa yatahannas, haa ton ɗo o yaha o rewa. Goɗɗo ƴama, be ɗume o rewata? Be diina annabi Ibrahima. Ngam Qurayshinko'en, kamɓe annabi Ibrahima accannooɗo ɓe diina, kamɓe ɓen bonni ka. Ɓe ngaddi labbi, ɓe ngaɗi ɗume, ɓe ngaɗi, ɓe ngaɗi ɗume. Ni on ɓe bonni ka. Dalila wonnugo ka ɗo kanjum, wato man yo Allah neli annabijo men sallallahu alayhi wa sallama wara senna suudu maako. Ni deydey no ɗum woni. Wa huwa ta'abbudu, kanjum woni rewugo fi layalin za'atil adad, jawmeje wato limgal. Annabijo men o wurto, na o tasko be nyamdu maako, to ɗum nyalɗe kaza, o yaha to waɗi, to nyamdu man timmi, o warta fahin, o tasko. Wa yatazawwadu li zalika, fahin o njooɓo, o waɗa njooɓaari maako, o dilla fahin. Summa yarji'u ila Khadija, hooti o lorto ila Khadijata faago e Khadija. Fa yatazawwadu li mithliha, fahin o njooɓo. Hatta faja'ahu al-wahyu, haa wahyu wari tawi mo kadi har nokkuure man juhi mo. Wa huwa fi gari Hira, o ɗon har gaarol Hira. Faja'ahu al-malaku fihi, malaa'ikaajo wari her maako tawi mo har nokkuure Hira. Fa qala iqra, o wi mo jangu. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, annabijo wi, fa qultu ma ana bi qari. Min mi anda jangugo, mi lattaki mi jangowo. Annabijo men meeɗay windugo, meeɗay jangugo. O anda, nde o wi mo jangu ne, o wi min na mi jangowo. Qala, annabijo wi, fa akhadhani, o nangimmi, fa gaɗɗani, o ɗeɗɗimmi, hatta balaga minni al-jahd, haa hewti yam torra. Thumma arsalani, hooti o yoofimmi. Fa qala, o wiyam, iqra, qultu, mbimi, ma ana bi qari, na mi jangowo, mi anda jangugo. Fa gaɗɗani saniya, ɗeɗɗi yam ɗiɗaɓre, hatta balaga minni jahda, haa hewti yam tiɗɗinaare. Summa arsalani, hooti o yooftimmi. Na nde o nangi annabijo fu o ɓiɗɗa ɗum. To o ɓiɗɗi annabijo go, o yofta ɗum, o wi'a ɗum jangu. Fa qala, iqra, jangu. Fa qultu, mbimomi, ma ana bi qari. Fa gaɗɗani thalitha, fahin o ɓiɗɗi yam, wato tataɓre. Hatta balaga minni al-jahd, haa hewti yam tiɗɗinaare. Thumma arsalani, hooti o yoftimmi. Fa qala, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Jangu be inde jawma on tagɗo. Hatta balaga ma lam ya'lam. Na'am. Jippini dow maako ayaje joyi ɗe jangunoɗe. Qala, o wi, na Aisha ɗo yewta en deydey noy ko annabijo yewti mo. Qala, o wi, faraja'a biha. Annabijo lortori be ayaje ɗo, tarjufu fu'aduhu, ɓernde maako ɗon hultori, o ɗon diwna. Hatta dakhala ala Khadija, haa o nasti dow debbo maako Khadija. Faqala, o wi'ata debbo maako Khadija: "Zammiluni, zammiluni, cuddeɗam, cuddeɗam." Hatta zahaba anhu raw'u, haa kulol go dilli accini mo. Faqala, nde o de'iti o wi: "Ya Khadija, mali? Ya Khadija, ɗume wonani yam?" O nasti o ɗon yewta debbo maako deydey ko o yiidi. Wa akhbaraha al khabar, o yecci Khadija nda, nda, nda ko o yiidi. Wa qala, wa qad khashitu ala nafsi, annabiijo wi: "Mi hulani hoore am." Fa qalat lahu, Khadija wi mo: "Kalla, na non fii woni, abshir, seya. Seya. Fa wallahi la yukhzika Allahu abada. Wallahi Jawmiraawo wustataa ma. Innaka latasilur rahim. An ɗo a ɗon sono sompo maaɗa. A ɗon enɗa saaro'en ma. Wa tasduqul hadith, a ɗon goonɗa her ngewta bo. A goongaajo. Wa tahmilul kalla, a ɗon efta teddeele. Ko moye wara a walla ɗum. Wa tuqrid dayfa, a ɗon jaɓɓo hoɗɓe. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi, a ɗon walla dow lutanooji ɗi goonga." Summa ntalaqat bihi Khadijatu hatta atat Waraqata ibn Nawfal. Hooti debbo maako Khadija go hooci mo, yaadi be maako haa Waraqatu ibn Nawfal. Waraqatu ibn Nawfal, en anndi kanko o rewata labbi bana yimɓe Makka ɗo. O ɗon dow diina Annabi Ibrahima. Ɗo man deydey no woni. Haa o yaadi be maako Waraqatu ibn Nawfal, ibnu Asad, ibnu Abdul Uzza, ibnu Qusay. Wa huwa ibnu ammi Khadija. O ɓii bappaanyo Khadija, akhu abiha, waato deerɗiraawo baaba maako. Wa kana imra'an, o laatake kanko o neɗɗo, qad tanassara fil jahiliya. Wakkati jahiliya, kanko o woni no nder diina nasara o woni. Nde kam, dow diina noy? Tanassara kam dow diina nasara. Fil jahiliya. Wa kana yaktubul kitab al ibri. O ɗon winda deftere be ibraninkoore. Wa kutubul bil arabiyyati min al injil, masha Allah. O ɗon winda, waato Linjiila, deydey ko muuyi an yaktuba no o winda. Wa kana shaykhan kabiran, o laatake o ndottiijo mawɗo. Qad amiya, hakika o wumi. Fa qalat Khadijatu, Khadijatu wi: "Ay ibnu am, ay ya ɓii bappa am. Isma min ibnu akhika, nalle ko ɓii deerɗa ɗo ko o wi'ata." Fa qala Waraqatu, Waraqatu wi: "Ibnu akhi, ɓii deerɗam, ma tara, ɗume ngiiɗa?" Fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo yecci mo bima ra'a, deydey ko yi'i. Fa qala Waraqatu, Waraqatu wi: "Hadha namus, ɗo na ɗum Jibrilu, alladhi unzila ala Musa, jippinaaɗo dow Musa. Laytani fiha jaza'a, lattole wakkati maajum mi ɗon mari sembe. Laytani akunu hayya, lattole min ɗo mi geeto. Hina yukhrijuka qawmuka, wakkati nde yimɓe maaɗa tammi wurtingo ma. Hina yukhrijuka, wakkati wurtinte qawmuka, yimɓe ma." Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: "Amukhrijiyahum, ɓe ngurtintam Makka?" Ngam Makka fuu ɓe ngiɗi mo. Muhammadul Amin ɓe mbi'ata mo. Nden o bo wi mo yo, ɓe tammi riiwugo ma Makka. O wi kadi ɓe ngurtintam na? Fa qala Waraqatu, Waraqa wi mo, na'am, ɓe ngurtinte Makka. Lam ya'ti rajulun qattun, goɗɗo fuu meeɗay wardugo bima ji'ta bihi, be ko ngadduɗa ɗo, illa udiya, sey mara konne'en. To ni a nelaaɗo Allah kam, doole a maran bo konne'en. Wa in yudrikni yawmaka, to mi heɓi mi hewtake wakkati maaɗa tawi yam, o wi ansuruka nasran mu'azzara, mi wallete wallinde, waato sembiɗinande. Amma neeɓay sam, Waraqa kam maayi. Thumma lam yansub Waraqa an tuwuffiya. Faɓɓay sam, Waraqa go, Waraqatu ibn Nawfal maayi. Wa fatara al wahyu, wahyu go ta'i. Fatratan ta'ande, hatta hazina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, haa annabiijo suni, fima balagana, deydey ko hewti en, huznan, waato suno, o suni deydey no suno kam fuu, deydey no foti. O nani o nelaaɗo Allah, ɗum Jibrilu jippoto dow maako, waddana mo wahayu, wahayu man acci wargo. O suni. Wakkati man ɗo gada minhu miraran kay yataradda min ru'usi shawahiqil jabal. O dawa, o dilla haa babal o fottino be Jibrilu go. O yaha o wanca, o wanca. To walaa ko o yi'i go ni, sey jotta kam o yaha haa dow towndire ni haa o yofta ɓandu maako, o do'o. Sey wakkati man Jibrilu wanga dow maako. Fa kullama awfa bi dharwatil jabal, kala nde o yihi, to o yihi haa dow fuu, Likay yulqiya nafsahu, ngam o sakkina hoore maako, minhu, daga ton fuu, tabadda lahu Jibrilu, Jibrilu wangana mo. Fa qala, ya Muhammad, innaka rasulullahi haqqan. Ya Muhammadu, a nelaaɗo Allah be goonga. O nana sawtu banni. Fa yuskinu dhalika ja'suhu. Deydey ko ɓernde maako huunde ɗo go de'ita kadi. Wa taqarra nafsuhu fa yarji. Ɓernde maako de'ita, o lorto o warta. Fa iza ɗalat alayhi, fahin to ɗum juuti dow maako, fatratan wahyi, ta'ego wahyu man ɗo to juuti fahin, gada fahin o dawa li misli zalika. Fa iza awfa bi dhirwati jabal, to o yehi dow hooseere go, tabadda lahu Jibrilu, fahin Jibrilu wangana mo. Fa qala lahu mithla dhalika, wi'a mo banni man. Wa hadha al hadith muharraju fi sahihayni min hadisi Zukhri. Ɗo man ɗo filla ɗum her Buhari be Muslim. Wi'ama ɗum faɓɓi seɗɗa. Mana bana woɓɓe feere mbi'ata siraaji mum, woɓɓe feere mbi'a ɗum waɗi nduuɓu, woɓɓe wi'a ɗum waɗi duuɓi 2, woɓɓe feere mbi'a duuɓi 3, kay, ɗum faɓɓaay. Wakkatiyel non fatratul wahyi man ɗo. Ɗo on deydey woni caahiɗum man ɗo. Na'am. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Allah. Yuhbiru ta'ala, Jawmiraawo ɗo anndina anil insan, Jawmiraawo ɗo anndina haala ɓii Aadama. Innahu zu tughyan, ɓii Aadama ɗo jawmu ɓeetaare. Iza ra'a nafsahu qad kathura maluhu, to o laari jawdi maako ɗuuɗi. To ɓii Aadama heɓi jawdi, jawdi man to ndi ɗuuɗi, ɓii Aadama sey ƴaggo. Summa tahaddadahu, hooti Allah haaltani mo. Fa qala, Jawmiraawo wi, innal insana la yatgha, ɓii Aadama ɗo ƴaggo. An ra'ahu staghna, to o laari o jeynitake. Inna ila rabbika ruj'a, her jawma wartirde maako woni. Ay ila Allahi al-masir wal marji, her Jawmiraawo wartirde maako woni. Wa sayuhasibuka, Jawmiraawo tammi, wato horsititgo ma ala malika, dow jawdi maaɗa. Min ayna jama'tahu, to a mofti jawdi man, no a moftiri ndi? Wa fima sarraftahu, nde a mooɓi ndi bo, to a yi a sankitiri ndi? Wa qad ruwiya hadis marfu. Wa qad ruwiya hadis marfu. Wato hadise man ɗo, ngol filloraama dow marfu. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam wi, "Manhumani la yashba'an." Yimɓe ɗiɗo ɗo, wato ko ndey ɓe ɗon mari caybu, ɓe kaarata. Nyaama haara, to nyiiri wari bo ngi'a ɗon noy yiɗi fahin. Moy be moy, ɓe en woni ɓe kaarata ɗo? Ɗalibu ilmin, ɗaɓɓitoowo anndal. No goɗɗo mardi anndal fuu, anndal na non, Jawmiraawo wi mo, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." On ngokkaaka faago e anndal sey seɗɗa. Wa qul rabbi zidni ilman. Wi jawmam ɓesdam anndal. Anndal kam wala e ngal haaɗi. Ɗum bahrun la sahila lah. En ngi'ay no Annabi Muusa waadino be Hadir na? Ɗo ɓe nasti Nastugo maɓɓe kombewal na sababu ka en andi annabi Musa alayhi salam, ɗum goɗɗo on posi mo question, ƴami mo, wi mo woodi mo ɓurete andal na? O wi wala. O ittitinanno. O wi wala ɓuranɗo yam andal ɓaawo Jawmiraawo kam. Ni no o waɗanno. O ittitina, amma o ittitina, o wi wala ɓuranɗo mo. To o ittitinno kam mbiɗen non, o woodi gonga. Ngam kanko Allah neli dow Bani Israila fuu. Na o ɓuran ɓe, nde o nelaaɗo Allah kam. Amma dalila o ittitinayi ɗo, kanjum Jawmiraawo feli mo. Jawmiraawo wi mo, woodi maccuɗo am ɓuranɗo ma, yah. Hadiru andine, woodi ko a anda. Nde o wari o nasti kombewal be annabi Musa alayhi salam, Hadiru nasti be maako ɗo, sey sondu wari jooɗi noy haa kine kombewal man. Ƴummi ɓaawo ɗon, wifti ndiyam ni dilli. Irin waɗini be hunduko mum non dilli. O wi'ata mo yo, a giiɗo maayo ɗo na? Annabi Musa wi, mi giiɗo. A giiɗo ko ndiyam, ko sondu ɗo hooci na? Woodi ko ɗum usti haa maayo ɗo na? O wi wala. O wi ni andal meɗen, min be ma fuu ni andal men foti be Jawmiraawo. Andal maayo ɗo kam je Allah. Kanko Hadiru man be annabi Musa fuu ko ɓe mari noy, ɗum ɓuray deydey ko sondu ɗo to ndu, ko ndu waɗi pisɗo. Woodi ko ndu usti haa ndiyam man na? Nden kam wala ko usti. To nda ɗo on paameten yo andal kam na ɗum huunde noy saftugo. Sey to goɗɗo on ni mawnitake. Goɗɗo jangan, loro jippo janga haa ɓiyum. Ko moye ŋakkata woodi ko ɓiya andi, an bo a anda. To a mawnitaki ni, doole ma a jangan. Ni on deydey no ɗum woni. Ɓurayi ni man ɗo. Haa ɗo man ɗo, manhuman la yashba'an. Yimɓe ɗiɗo kam, kamɓe kam ndey, ko ndey, ɓe karata. Ɗalibu ilmin, ɗaɓɓitoowo andal, wa ɗalibu duniya, e ɗaɓɓitoowo duniya. Moy nanɗen wi'o safti jawdi? Ɗiɗo ɓe kam caftata. E moy bo marɗo andal mbiɗen yo hande ka o safti? O bo na ɗum huunde saftugo. Sey to goɗɗo on darake non. Thumma qala, ara'ayta alladhi yanha abdan iza salla. Ari a yi'ay maccuɗo amin ɗon haɗa. Ara'ayta alladhi yanha. A yi'ay oɗo kaɗanɗo maccuɗo amin to ɗo juula na? Abu Jahli. Ara'ayta alladhi yanha ɗo, a yi'ay on kaɗanɗo na? Moyjo kaɗanɗo man? Abu Jahli. Moyjo bo o haɗata? Maccuɗo amin. Abdan idha salla, maccuɗo amin to ɗo juula. Nazalat ɗo man jippake fi Abi Jahli, la'anahu Allahu, Allah naal mo. Tawa'ada nabiyya ala salah. O haaltani annabiijo meɗen ala salati indal bayti, o wi annabiijo ta juula ha Kaaba. Qala, o wi kanjum, thumma qal, ara'ayta in kana alal huda. O wino to o yi annabiijo ni, sey to o yaaɓi ɗum. Non o wino, kanko Abu Jahal. Jawmiraawo nasti ɗo waazo mo. Ara'ayta in kana alal huda. A yi'ay e noy to kanko o ɗon dow kanda? Ya'izu Abal Jahal, ɗum ɗo waazo Abu Jahali bil husna awwalan. Ɗum ɗo waazo mo tawon. A wi maccuɗo amin to wari ɗo juula, sey to